Satari. Masha danki. Na prome luga mi kier a gradici tur mi votadornan, tur e sostenedornan, tur mi famianan, amigo y amistadnan tambe cu a sostene mi durante di e campaña ultimo cu nos tabata tin. Y pa mi esaki ta un dia grandi, un logro caminda cu lo mi cuminsa como mi carera como parlamentario y den mundo politica y asina traha na e desaroyo y bienestar di nos isla. Esaki ta nifica cu lo mi cuminsa cu mi trabao como parlamentario. Naturalmente lo mi wak e trabounan ku señor Adi Thijssen a hasi kaba. Lo mi sigui ku nan. Tin komishonnan, tin proyektonan ku sigur sigur lo mi tin ku bai tuma over. I den e kaso aki mi trabou komo parlamentario ta traha en general pa Aruba kompleto, pa e bienestar di nos pueblo. I esaki ke men ku den e temporada di gobernashon di gabinete Wever-Croes number dos lo mi ta e representante di pueblo dignamente pa un i tur. Deseo personal pa den fushon aki ta pa traha na e bienestar di e pueblo, spesifikamente riba e área sosial, den e área di enseñansa. Pasobra nos ta wak ku den último añanan aki nos nos mester hopi ayudo i sosten pa tur nos famianan, nos muchanan, nos grandinan. I mi ta kere esaki ta un área kaminda ku mester hopi atenshon. Mirando mi background tambe ku mi ta un trahadó sosial, mi a traha hopi den e mundo sosial, mi ta kere ku i den enseñansa tambe. Ku nos tin ku traha hopi den e área ei. Si nos kier pa progresá huntu komo isla, komo un pais, un nashon, mi ta kere tur hende mester ta sinti nan bon na promé lugá, tur hende mester ta satisfecho i mester por tin un kalidat di bida bon, ku nos por traha huntu, pasobra huntu nos ta hiba Aruba dilanti i kaminda ku nos ta progresá, pasobra mi ta kere ku nos mester tin un vishon largu i grandi ku No solamente pa aki cuatro aña, pero aki cinco, dies, binti aña unda nos ker yega como Aruba. Anto esey den mi funcion como parlamentario ta pa hiba un funcion mas aya pa wak en berdad hunto cu e pueblo di Aruba nos traha na dje y pa nos engrandece y fortifica nos mes como persona, como isla y ciudadanonan di e mundo aki. Kere lo wak tur e trabounan di tur e ministernan di enseñansa anterior ku tabata tin, tantu enseñansa sosial i mi ta kere nos no tin ku wak nan unu unu, pero mi ta kere mester wak un gobernashon den su totalidat. Ora bo ta traha den un pais hopi biaha tur enseñansa sosial, ekonomia, salud tur ta konektá ku otro. Dus mester wak unda e konekshonnan ta, anto asina ei pone tur e kabesnan huntu, tur e funshonnan, tur e forsanan huntu pa asina ei nos logra i yega dilanti.